chwng tani bagwi hai khe bujaknani nang tini. Parani kahamni bagwi andolon khlaina thangkhe Porimol Debbarma tani mafia tubui ei parao ei chokranto khlai hamla hujjuti khlai. আমরা এখন পর্যন্ত রাস্তায় দাঁড়িয়ে আছি শুধু তার অপেক্ষায়। তিনি কি এসে বলেন, তারপরে আমরা উন্নয়নের লেগে আজকে রাস্তা রোকো আন্দোলন করতে গিয়া, এমএলএ পরিমল দেববর্মার নামে আন্দোলন করতে গিয়া, সেখান থেকে পরিমল দেববর্মা মাফিয়া দল আইনা গেলে শান্তশিষ্ট মহারানী গ্রামে আইয়া এ হামলা হুজ্জুতি করছে। দেখছেন কতজন, কত মহিলা, কত পুরুষ আহত হইছে। আমরা এটার সুরক্ষা চাই এবং সুবিচার চাই। পরিমল দেববর্মা সামনে আসুক, মহারানী প্রতিবেশীর সামনে নিজে এসে কথা বলুক, তারপর আমরা রাস্তা রোকো আন্দোলন ছাড়বো। Oborotni bagwi tongthokmani BJP ni borok rok phaiwi chwngno hamla khlaikha, chwngno lathi charge khlaikha, chwng kuno planning twi ongkhormani ya, chini thani latharok kwrwi, chwng borokno kuno kichu bo khlai manliya, borok se swkang chwngno attack khaio, chini kuno problem bo kwrwi, chwng kuno dos kwrwi, chwng borokno kuno dos khlaiya, borok se swkang phaiwi chwngno attack khlai phaio. Twi phaio wansa rokno. Aphuru wngkha police rok bwsai tongo, borok kuno mana khlai nasigwi tongo. Khitarwi ako bwrwi borok chwla wngwi se bwrwini poro borok yak rwo. Abo kaisa bul. Abono khlaimani khub belai no chaya khlaikha. Aswkno ani kok. Bono to kok ble. Bono to borokni bwsako phwnangwi bono dukho manwiwi koknai ya ble bono to. Bo o je police je proshashan je koknai rok borok tani direct nasigwi ma kok borokno. Borokni phasing nasigwi kogo direct borok kuchugo kogo se obo tola kwlainani nango. Chwng lamano block khlailai. Oro kuno party ni kuno kok chini kok khna gadi. Borok chini kok khnana naiya. Borok already ostro tiphaijak. Ostro tiphaijak. Beer bottle, Pepsi bottle, da, rua, kathi joto tiphaio borok. Phaio iko, hothat khlaio, oro je tongnai rok bujak paikha. Nogo phai hamla khlaikha, chini gari subai kwlangkha. Iko, chwng oro chini khetoni twi se chwng lama block khlailaimani. Oroni Porimol Debbarma MLA bo phung 5-6ta ni simi gunda tiphaikha. Bini oro kuno politics bai kuno lenden kwrwi. Bo tiphaikha oro politics, chwng koyekjon chini parani miliwi chwng oro lama kasulaimani. Hothat khlai phaioi bini wngkorok soyong bobo tongo. Bobo uposthit tongo bini o je party ni borok bai bobo hingjak. Phai oro chwng sakha je norok tangwi phai tongadi. Tamo wngkha poila saimanya. Borok alada hamla BJP ni bai bahini rok phainai rok phaioi hothat khlai oro juar tin rogo buprao sisi khlai kha. Chwng aswk saimano. Tei kunu saimanya. Nini mung tamo? Ani mung Topon Debbarma. Tamo khlai? Ang kota khlaiya. কিচ্ছু না, আমরা জলের ইয়ে নিয়ে, সমস্যা নিয়ে এখানে, জলের সমস্যা নিয়ে এখানে আজকে রাস্তা রোকো আমরা জমায়েত করেছি। তারপরে ওইটা হইছে, এটার পরে পরিমল দেববর্মা এই বিজেপির কিছু মাফিয়া আনিয়া 300-400 লোক হইব, যারা এই এলাকার। যারা রাস্তা, এটা তো সব বাইরের লোক, এখানে লোকাল লোক একজনও নাই, সব বাইরের লোক। যতজন এখানে 300-400 জন লোক। বাইরের লোক মানে তো মাফিয়া। মাফিয়া। তো লোকাল কেউ নাই। মাফিয়ারা আইনা মারধর করছে। মারধর করছে। গ্রামের পাবলিকের উপরে। গ্রামের পাবলিক আর পাড়ার নামছে তারারে আক্রমণ করেছে এই বিজেপি গুন্ডারে নিয়ে।